Fel rhan o'r broses mabwysiadu, bydd mabwysiadwyr yn dod ar draws gwahanol gweithwyr proffesiynol. Ar dechrau'r broses, bydd mabwysiadwyr yn cwrdd gyda gweithwyr cymdeithasol o'r tîm mabwysiadu. Nhw yw'r pobl bydd yn cwblhau yr asesiad gyda nhw. Hefyd, bydd mabwysiadwyr yn cwrdd gyda gweithwyr cymdeithasol plant. Rôl nhw yw dod i cwrdd â mabwysiadwyr yn eu cartref a gofyn llawer y gwestiynau i weld os maen nhw'n gallu cwrdd â anghenion y plant neu'r plentyn. Hefyd, bydd mabwysiadwyr yn cwrdd gyda gweithwyr canfod teulu. Nhw yw gweithwyr cymdeithasol sy'n gweithio yn y tîm mabwysiadu a maen nhw'n chwilio am teulu i blant, neu os maen nhw'n gweithio gyda mabwysiadwyr, maen nhw'n chwilio am plant neu plentyn i'r teulu. Mae'r Cofrestr Mabwysiadu Cymru gyda rôl statudol le mae enwau plant sydd yn aros am deulu a mabwysiadwyr sy'n aros i ffeindio par yn mynd ar y Cofrestr. Mae'r tîm Cofrestr Mabwysiadu yn gweithio yn agos gyda'r asanteithiau mabwysiadu. Rydyn ni'n cynnal digwyddiadau fel digwyddiadau proffilio ar-lein a diwrnodau gweithgaredd mabwysiadu. Mae'r cyfnod cyflwyno yn para 2 wythnos fel arfer. Dyna'r amser pryd mae'r mabwysiadwyr yn gallu cwrdd â'r plentyn neu'r plant am y tro cyntaf. Maen nhw yn mynd i ymweld â'r plentyn yn y lleoliad maith. Maen nhw'n gwario amser gyda'r plant neu'r plentyn ac yn cymryd drosto pethau fel amser bwyd, amser bath, amser mynd i'r gwely. Maen nhw'n cael y cyfle i mynd yn y wallan, mynd i'r parc a jyst gwario mwy a mwy o amser gyda nhw. Ar diwedd y proses, mae'r plant neu'r plentyn yn symud mewn i'w cartref newydd gyda'i mabwysiadwyr. Mae'r broses hon yn cael ei arwain gan y plentyn ac efallai bydd angen newid y raglen dibynnu sut mae'r plentyn yn ymdopi. Bydd gan pob plentyn cynllun ar gyfer cyswllt gyda teulu geni. Gall hwn fod cyswllt indirect, ble mae'r mabwysiadwyr yn cael ei gofyn i sgrifennu llythyr i'r teulu geni sy'n dweud bach am beth mae'r plentyn wedi bod yn gwneud dros y blwyddyn diwethaf. Yng Nghymru, rydyn ni'n symud at ffurf mwy agored i cadw mewn cyswllt gyda pobl pwysig yn bywyd y plentyn, fel mam a dad geni, brodyr a chwiorydd, mam gu a tat cu. Mae'r proses paru yn cymryd fel arfer tua 3 mis i gwblhau. Gall hwn fod mwy hir os mae oedi rywle yn y broses. Y sgiliau mwyaf pwysig mae gweithwyr cymdeithasol yn chwilio am yw ymynedd, compassion, empathy a hiwmor.